Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fuji Lestari. Saya mahasiswa dari Istika Sehat-Si Tangerang. Di sini saya akan mempraktekkan tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret dan mengurangi sesak akibat adanya penumpukan sekret. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan, nama saya Fuji Lestari. Saya mahasiswa dari Istika Sehat-Si. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengurangi sekret, mengeluarkan sekret, dan mengurangi sesak akibat adanya penumpukan sekret. Kalau boleh tahu, dengan Ibu siapa? Waktunya sekitar 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik, jika Ibu bersedia, saya izin mempersiapkan alatnya terlebih dahulu. Bu, sekarang kita lakukan tindakannya ya Bu. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita ucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu, saya bantu untuk duduk ya. Ibu, tolong buka maskernya. Ibu sudah bisa batuk efektif dan napas darah? Belum. Baik, kalau begitu saya bantu pegangkan komnya. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, lalu batuk. Sekarang saya bantu untuk fisioterapi dadanya ya Ibu. Tangannya disilangkan. Ibu tarik nafas, tarik nafas, Ibu tarik nafas, tarik nafas. Karena masih ada dahaknya, batuk efektif lagi ya Bu. Sekali lagi, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, batukkan. Ibu minum terlebih dahulu. Tindakannya sudah, Ibu boleh pakai maskernya. Saya izin merapikan alatnya Bu. Ibu bisa berbaring lagi. Ibu, karena tindakannya sudah selesai, kita ucapkan hamdalah. Baik, ada yang bisa saya bantu lagi? Baiklah, jika tidak ada yang bisa saya bantu lagi, saya izin pamit. Nanti kalau ada perlu, Ibu bisa pencet bel atau Ibu panggil perawat. Saya permisi. Sekian video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.